Сывлӑхлӑ пул Пӗтӗм Раҫҫей акцинче Канаш районӗ те хутшӑнчӗ. Сывлӑхлӑ пурнӑҫа паян тытса пыма вӗренмелле. Акци «Демография» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пырать. Ертсе пыраканӗсем медицина волонтерӗсем. Пухӑннисене Канаш районӗн пуҫлӑхӗ, тӗп больницӑн ертӳҫи Сергей Шерне саламларӗ. Администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов спортпа туслӑ пулмалла, сывлӑха ҫамрӑкран сыхламалла тесе хистерӗ. Уважаемые любители спорта, у нас самый спортивный район. Все мероприятия, которые мы проводим по спорту, по культуре, всегда проходят на высшем уровне. И поэтому, чтобы показать достойный пример нашему подрастающему поколению, быть самим всегда в тонусе, такие мероприятия нужны. Всем хорошего настроения, так держать, ну и, наверное, с праздником. Спасибо за хорошие слова, Владимир Николаевич. Поздравляем с Днем Здоровья и желаем всегда любить тебя, следить за своим здоровьем, каждое утро просыпаться с новыми силами и отличным настроением. Всех благ в жизни и хорошего самочувствия в любую погоду, в любой компании, в любом месте и в любой час. Надеемся, что наша сегодняшняя встреча не прошла даром. Так будьте здоровы! Район ӗҫченӗсем Ольга Аристархова инструкторпа пӗрле флешмоб ирттерчӗҫ. Олеся Григорьева, Владислав Васильев, Канаш ен хыпарӗсем. Если совершим чудо, судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, Мас-рестлинг вӑййи мӗн иккенне пӗлес тесен нумай вӑй хумалла, тесе каласа пачӗҫ хӑйсен юратнӑ спорчӗ пирки ҫамрӑк каччӑсемпе хӗрсем. Акан пуҫламӑшӗнче Шӑхасан салин «Импульс» физкультура комплексӗнче кӑсӑклӑ ӑмӑрту иртрӗ. Канаш районне ПФО регионӗсенчен чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитнӗ. Мас-рестлинг вӑййине каччӑсем кӑна мар, хӗрсем те килӗштереҫҫӗ. На помосте сейчас сильнейшие спортсмены даже Российской Федерации по этой группе юниоров. Призеры первенства России. Жеребьевка. Они также будут выступать завтра по группе мужчин и женщин. Соперничество для Победу в поединке одержал Владимир Дашков. Он представляет команду Чувашской Республики со счетом 2-1. Чӑваш Республикин спортсменӗсем кашни ушкӑнрах вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Канаш районӗн маттурӗсем Анна Григорьева, Владимир Никифоров, Надежда Кириллова, Дмитрий Григорьев, Вероника Александрова, Александр Филиппов, Роман Анисимов, Алиса Степанова ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗҫ. Пурӗ вунӑ регионран 130 мас-рестлер хӑйсен вӑйӗсене виҫрӗҫ. Олеся Григорьева, Владислав Васильев, Шӑхасан. Ҫурхи йыхравра кӑҫал Канаш районӗнчен 50 ытла яш каймалла. Пурӗ виҫӗ муниципалитетран Канашпа Тӑвай районӗсенчен тата Канаш хулинчен 160 каччӑ ҫара ҫӗршыва сыхлама кайӗ. Пӗрремӗш йыхрав комиссийӗнче пулас салтаксем пурте ҫара каяс кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ. Нумайӑшӗн ашшӗсемпе пиччӗшӗсем ҫарта тӑнӑ. Ытларах чухне ҫамрӑксем ВДВна, ВМФа тата чикӗ сыхлама каясшӑн. Медицина комиссийӗне тухнӑ хыҫҫӑн яшсене ҫара ӑсатӗҫ. Эпир вара хамӑрӑн кӑларӑмсенче пӗрремӗш ӑсатӑва кӑтартӑпӑр. Пирӗн патӗнче хӑнара Канаш хулин, Канаш районӗн тата Тӑвай районӗн ҫар комиссарӗ Барышов Юрий Витальевич. Сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун. Ака уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗсенче ҫамрӑк каччӑсене ҫара пухаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫулпа танлаштарсан кӑҫал мӗнле улшӑнусем пур? Ну, кӑҫалхи улшӑнусем ытлашши темех ҫук, потому что вӗт халӗ ку чирсем пыраҫҫӗ. Ҫав енӗпе пирӗн военный комиссариат Чувашской Республики. Маскӑсем пачӗҫ, перчаткӑсем пачӗҫ, экрансем врачсем валли пачӗҫ. Ҫавӑнпа та малтан температура виҫетпӗр ҫамрӑк ачасене килнӗ врачсене те виҫетпӗр вӗсем леш пирӗн, потому что хамӑр врачсем ҫук вӗт-ха пирӗн. Пирӗн районный больницӑран килеҫҫӗ, хула больницинчен, Тӑвай больницинчен килеҫҫӗ. Леш графикпа проводить тунӑ ҫавӑн пек веҫ тӗрӗслетпӗр. Ҫамрӑксем умӗнче калаҫса татӑлатпӑр. Мӗн юрать, мӗн юрамасть. Ҫамрӑксене ҫывӑхарах е инҫете илсе кайма пултараҫҫӗ. Вӑл мӗнрен килет? Тата вӗренӳ пӳли хӑш ӗҫпе кирлӗрех хальхи вӑхӑтра ҫарта? Медицинский комисси тухсан ҫамрӑксем врачсем лартаҫҫӗ постановленипе 565-па категорию годности те пӗрне-пӗр да, ҫантан вара пӑхаҫҫӗ. Унта десантный войска или танкистсенчен унта юрать, унта ракетный войскасене. А ҫывӑхри инҫетрине вӑл килет ӗнтӗ вӑл мӗнле ӑҫта пирӗн заявкӑсем пур. Пӑхать, конечно, образование. Высшее образование унта, среднетехнический унта, или просто среднее образование унта. Ҫавна веҫ пӑхать ӗнтӗ. Ҫывӑхни или инҫереххине вот пур халь уже ҫамрӑксем авланнисем пур. Вӗсене уже если вӗсен ачисем пур пулсан уже пӗр ачапа призывать тӑваҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсене уже кӑшт ҫывхарах хӑварма тӑрӑшатпӑр. Вӑл уже даже военный комиссариат Чувашской Республики, она уже вӗсене веҫ пӑхать. Ну, сиротасем, к сожалению, пур вӗсене тоже пӑхкалатпӑр эпир вӗсене обязательно. И вӗсене уже ҫывхарах тӑма пултараҫҫӗ. Ну, нумайӑшӗсем иртерех те кайса курасшӑн. Например, Дальний Востока с удовольствием каяҫҫӗ ачасем. Чӑнах-чӑнах, эпӗ тӗрӗс калап эпӗ, удаламасӑр. Интересно. Ну, серьезно, серьезно. Вот эсӗр леш, вот хӑвӑр ҫамрӑксем леш, вот эсӗр мӗнле школа пӗтернӗ хӑвӑр? Ухман школне пӗтернӗ. Ухман школа. Вот, например, Ухманский унта леш питӗ лайӑх главасене те пӗлетпӗр, унта инҫетре те служит тӑваҫҫӗ, Ивгара та служит тӑваҫҫӗ. Халь пирӗн вообще ҫамрӑксем по контракту та вӑйлӑ мӗн тӑваҫҫӗ. Пирӗн Мурманской области вообще диаспора пур унта уже, чувашская диаспора пур, корабль ҫинче служит тӑваҫҫӗ. Сӗре интересно. Вӗсене мӗнлерех ӑсатаҫҫӗ ҫара? Ну, эпир мӗнле леш традици пирӗн пур. Ашшӗ-амӑшӗсене тенетпӗр. Сире давайте, пользуясь случаем, тенетпӗр сразу лишь СМИ тетпӗр ӗнтӗ, газета пулать унта. Ну и отец Александр постоянно пирӗн патра килет, вӗсем молиться тӑваҫҫӗ, вӗсен умӗнче выступать тӑваҫҫӗ. Но ҫамрӑксем традиции соблюдать тӑваҫҫӗ. Нумайӑшсем вот как ӗлӗкхи пек леш кунта тутӑрсем, леш алӑ шӑлмалли палата алӑ шӑллисемпе, купӑссемпе ташласа мӗн туса пирӗн леш военный комиссариат умӗнче питӗ лайӑх ҫами савӑнтарать. Ну, ҫемье традицийӗсем пур. Килеҫҫӗ мӗнсем обычно. Пирӗн боевой братство пур ӗнтӗ вот кунта вот сквер афганцисем лайӑх турӗҫ вӗсем килкелеҫҫӗ выступать тӑваҫҫӗ. Ну, особенно, конечно, вот десантные войска тӳнӗ вара вӗсем хӑйсеншӗн уже все вот калаҫса илесшӗн вӗсемпе тӗл пулса илесшӗн и ӑсатаҫ вара ҫавӑн пек. Сӗре лайӑх традицисем пур, питӗ лайӑх. Ҫак вӑхӑтра ҫамрӑксем укҫаллӑ ӗҫлес тесе хутсем ҫырман-и? Ун пек кӑмӑллакан ачасем пулнӑ-и? Ну, пирӗн леш мӗнле каламалла, кунта халӗ вӗт-ха кам среднетехническое образование пӗтерет, кам высшее образование. Вот вунтӑваттӑмӗш ҫултан Министерство обороны вӗсене пачӗ возможность сразу салтак погони тӑхӑнмасӑрах контракт подписать тума Министерством обороны. Вӗсем икӗ ҫула подписать тӑваҫҫӗ. Вӗсемшӗн унта этот, или служебный квартира пулнӑ вӗсен, или же специальный общежитире пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Укҫа вӗсем денежное довольствие тепӗр ӗнтӗ военныйсен не менее 20 тысяч илеҫ вӗсем, ҫирӗм калле илмеҫҫӗ вӗсем. Ну, специалистсем, водительсем унта кирлӗ, унта ремонтниксем кирлӗ вӗсем. Вот халӗ каласа хӑварасшӑн, автошколара пирӗн пӗтереҫҫӗ вунултӑ ача, ку Канашри автошколара вунултӑ ача скоро экзамен тытаҫҫӗ. Категори С. Вӗсем КАМАЗпа Уралпа ҫӳреҫҫӗ. Тӑватӑ ача на категории Е вӗренеҫҫӗ. И вот даже икӗ брат пур Ивановсем, Асхваран икӗ братсем. Пурте тӑваттӑште вӗренеҫҫӗ контектора, пирӗн контектора. И вӗсем категорие тытаҫҫӗ те, и армие каяҫҫӗ сан пек профессийӗ. Сӗре кӑмӑллӑ ачасемпе сӗре кӑмӑллӑ ачасем. Юрий Витальевич, тепӗр ыйту. Тен, ҫак вӑхӑтра шкулта вӗренекен ачасем е ҫара каякан ачасем ҫарӑн ӑслӑ пӗлӳ илес шутпа хут ҫырман-и? Ӑнлантӑм. Пирӗн халӗ виҫӗ районтан ачасем 11 класс пӗтернисем 39 ача ҫырчӗҫ заявлени военное училище поступать тума. Министерство обороны 40 военное училище. Унта танкистсене те, ракетчиксене те, ВДВД пӗтӗм профессипе вӗрентеҫҫӗ. Ҫав 39-ран сакӑр хӗрача заявление ҫырчӗҫ. Вот вӗсем пур. Вот каласа хӑварасшӑн, вот эпӗ всегда пример илеп, улттӑмӗш шкулта кунта Анна Николаева. Вӑл даже парадра выступать турӗ. Леш фотографи те ярса пачӗ вӑл пирӗнпе, леш сӗре илемлӗ хӗрача. Формӑпа тем более уже сержант, командир. Сӗре лайӑхсем пек. И хӗрачасем кӗреҫҫӗ. Ну, мӗнле училищӗне кӗреҫҫӗ? Вӗсем обычно медицинскине кӗреҫҫӗ ӗнтӗ. Где топография пур, где связистсен. Вот хӗрачасен, конечно, сахалтарах лишь пока разрешение профессии, но вӗсем малалла, малалла, малалла пыраҫҫӗ. Илтнӗ пулин вот Воронежра унта леш мӗнсем 15 хӗрсене пӗлтӗр принимать туса Министерство обороны, вӗсем то же самое, авиаци енӗпе халь вӗренеҫҫӗ. Ну, пирӗн пока унта кӗреймерӗҫ-ха ӗнтӗ. Конкурс питӗ вӑйлӑ. Питӗ вӑйлӑ конкурс. Но пӗлтӗр, каласа хӑварасшӑн, 12 ача, виҫӗ районтан 12 ача пирӗн военный училищӗне кӗрсе вӗренеҫҫӗ. Отпуска килеҫҫӗ, калаҫатпӑр, тоже питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ну, сунатпӑр лайӑх кӑна вӗренсе пӗтерсе и мирное небо пусть пултӑр. Юрий Витальевич, питӗ пысӑк тав сире вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Тепре килессе шанатпӑр. Чӗнер килепӗр. Сире те спасибо. Хыпарсене сӑнаса тӑрӑр. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Владислав Васильев. Шӑхасан салин культура ҫурчӗ хӑнасене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗн кунне паллӑ тума чӗнсе илчӗ. Канаш районӗ еплерех аталанни пирки курав йӗркеленӗ кунта. Шкул ачисем ӳкерчӗксем сӑнарланӑ. Уява район пуҫлӑхӗ Сергей Шерне тата администраци ертӳҫи Владимир Степанов уҫрӗҫ. Ырӑ кун, Канаш ен, хаклӑ хӑнасем. Добрый день, жители Канашского района, руководители местного самоуправления, депутаты, приглашенные, ветераны, дорогие гости. В этот день я с удовольствием поздравляю вам с Днем самоуправления, с молодым праздником, который чествует людей, которые призваны служить людям и решать их социальные проблемы. Особенно хочется выделить и поздравить с этим праздником ветеранов, которые были на истоке этого становления, когда были перипетии перехода с советской власти в Российскую Федерацию. Это были непростые времена. Наше местное самоуправление самоутвердилось. Оно желает отвечать требованиям жителям Канашского района. И мы продолжаем это дело. С праздником, с Днем самоуправления! Ырӑ хисеплӗ ветерансем, хаклӑ хӑнасем, хисеплӗ ентешсем. Уважаемые друзья, коллеги, ветераны, позвольте поздравить с праздником, профессиональным праздником Днем местного самоуправления, который празднуется уже девятый раз в нашей стране, что говорит о важности данного института в повседневной жизни каждого из нас и каждого нашего жителя. Национальные проекты объявлены нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным. Программа социально-экономического развития Чувашской Республики, разработанная под руководством Олега Алексеевича Николаева, а также социальная, программа социально-экономического развития Канашского района – это те ориентиры и тот документ, который мы используем в повседневной жизни, работая над которым мы улучшаем качество жизни каждого жителя нашего района. Да, у нас есть успехи, но есть еще много над чем нам надо работать. Я считаю, что у нас в районе одна из лучших команд Чувашской Республики. Те успехи, которые налицо, это сделаны командой. Команда, умудренная опытом, есть и молодые наши коллеги. Но самое главное – это целеустремленность и желание достичь тех целей, которые мы ставим перед собой. Всем хочу пожелать в этот день здоровья, успехов, благополучия и плодотворной работы на благо родного Канашского района. С праздником! Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансене Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Петр Краснов тата Виталий Иванов саламларӗҫ. Уявра 24 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен те нумай килет. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем вырӑнти йывӑрлӑхсене пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ҫынсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулта Шӑхасан сали «Лучшая муниципальная практика Раҫҫей» конкурсӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Конечно же, говоря о том, что времена идут, времена меняются. И Владимир Николаевич сказал, что за многие годы на территории Канашского района развиваются, воплощаются и национальные проекты, выполняются и многие программы, благодаря, конечно, сплоченной команде. Благодаря тому, что местные, все специалисты органов местного самоуправления непосредственно могут доводить до населения те направления, которые важны на сегодняшний день и которые приведут к успеху весь Канашский район. И где комфортное и качественное проживание будет видеть каждый из жителей. Конечно же, и в этом случае мы видим определенные цели, определенные задачи, которые надо решать. И под эгидой партии «Единая Россия» убежден, что эти задачи, которые поставлены и в плане развития Канашского района, в плане развития Чувашской Республики будут достигнуты. Они будут достигнуты вместе, сплоченной командой. Уважаемые друзья, я хочу еще раз поздравить вас с этим праздником, пожелать вам успеха, настойчивости, упертости в достижении всех целей. Все вместе мы добьемся больших успехов. Вперед, Канашский район! Вперед, местное самоуправление! Ырӑ кун, хисеплӗ тӑван Канаш ӗҫченӗсем, кунта пуҫтарӑннӑ тӗрлӗ шайри депутатсем, администраци ӗҫченӗсем, ял старостисем, ял тӑрӑх администрацинче ӗҫлекенсем тата ҫав галеркӑра вырнаҫнӑ пысӑк ушкӑн ҫамрӑксем. Добрый день, уважаемые коллеги. На самом деле очень приятно. Конечно, итоги мы не подводим. Вот я поддерживаю слова Виталия Валерьевича о том, что впереди еще больший объем работы. А объемы мы обозначили, когда итоги года подводили совсем недавно. Итоги года у нас хорошие, поверьте, по сравнению с другими районами, да, мы на хорошем счету, и дай бог, чтобы нам эти традиции и тенденции поддержать. Паянхи уявра тата ҫӗнӗ ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисене пуҫлӑх ятне пачӗҫ. В 21 регионе, в 21 году, 21 числа поздравляем вас с торжественным принятием присяги. Гип-гип! Ура! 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 Вольно! Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен уявӗ кашни ҫыннӑн уявӗ. Ҫӗнтерлене пап-хӑрана ӳкерсессӗн, тӑпӑртатӑн турла ҫине тӑвӑрса ярар, тӑпӑртатӑн турла ҫине тӑвӑрса ярар, тӑвӑрса ярар, сӗллине парар, инҫе ҫула каймаллине мансан каяр. Тӑван патне хӑнана килсессӗн, кӗрекере ларсан ай савӑнар, кӗрекере ларсан ай савӑнар, ларса савӑнар, тутлӑн калаҫар, ӗмӗр хӑвӑр иртсе каять туслӑ пурӑнар, ӗмӗр хӑвӑр иртсе каять туслӑ пурӑнар. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Владислав Васильев.